Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar Rohingya National Education Board or murubbi hozorot ókkol? Acá gorí onára fottí zon bála asó. Toi ar hás gorí aziyar video bó óilde zibá kemp 17-or bollok, sub bollok óilde height 3 foijjonto. Yían mazé kessú mastor ókkole mehénnot gorónor zoriya kessú fuainde Rohingya zubanor elóm ókkol foriyóre aziya yó abar uggwá Rohingya zubanor tarana loiyóre tará házir óiye. Tóile añára bekkúne sai aziyar video bó. Mehénnot gorí baade añára madori zuban ibáre mehénnot gorí foijjí, mehénnot gorí aró fuaindóre cíkaiyí. Yar baade onorár muúntu uggwá, onoráttu cúndor lage fán, gom lage fán. Añárar fuainde onorár muúntu uggwá cér fori fúnaiba, fúnaibo. Onorá cér uggwá fúniyóre añárar fuaindólla óite añárálla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Zati tarana. Zati tarana, zati tarana. Añára óilam Rohingya zati. Añára óilam Rohingya zati. Añára Arkan decor háti. Añára Arkan decor háti. Házar bosór age lóti. Házar bosór age lóti. Añára Arkan decót táki. Añára Arkan decót táki. Mura beça haçi kuçi. Mura beça haçi kuçi. Rohingya cóhor abad gorí. Rohingya cóhor abad gorí. Añára goillám gór bari. Añára goillám gór bari. Kene zaiyum decán sári. Kene zaiyum decán sári. Arkan decor cúnar meçi. Arkan decor cúnar meçi. Añára toré ador gorí. Añára toré ador gorí. Táikum tor bukot bazi. Táikum tor bukot bazi. Toré felai tái no fari. Toré felai tái no fari. Hoto foran cóhid gorí. Hoto foran cóhid gorí. Tor baganot faní di. Tor baganot faní di. Añára bekkún aicá gorí. Añára bekkún aicá gorí. Tui honodin no forabi. Tui honodin no forabi. Beci mehénnot goríyóre nizor fuaindóre madori zuban, nizor Rohingya zuban ibáre cíkair. Onorá beggúne añárar lóite ba añárar fuaindór lóite beggúne dua goríban bóli acá gorír. Zibá niki YouTube channel asé, onorá subscribe no goró de zudi óile añárar YouTube channel ore subscribe gorí diba. To ar onorá añárar face táito mon hoó de zudi óile aró noi. Ar onoráre dawot diya zar, háliya zibá cúkkurbaré 21 February Rohingya Mother Language din asé. Ibá añára fottí uggwá báinde zaiyóre añára nizor Arkanor kessú yadgari goríyum, ar kessú añára Rohingya madori zubanoré yadgari goríyum. To fottí uggwá báindoré dawot diya zar abar Rohingya National Education Board or. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya fonna fori koi Rohingya, koumi fonnar bodol zai, nizor fonna beci moza, banai banai forile.